Ngithi, brothers and sisters in Christ, I greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Ngikhavarishe umuntu, ngikhavarishe umuntu. Kodwa ke masi kule ndawo ke kumele ngibulise wonke umuntu okhona. Sihlangana ke kule njikalanga singamadodana, sizokhumbula amaqhawe athe awa kule ndlela. Akusiwona amaqhawe kuphela angamadodana, kodwa sizokhumbula ihloko zethu. Abanye balahlekelwe zingane, abanye balahlekelwe ngamakhosikazi, abanye balahlekelwe abazali, kodwa sizokhumbula namhlanje. And so uma sizokhumbula siwulomkhosi wamadodana, akhona amagama kaPawulos amana alokhu asikhumbuza sihamba le ndlela sihrazukile. Athi lamagama kuleya ncwadi mayebhala uPawulos encwadini yakhe abaseKorinte bokuqala, isahluko ngese-13 ivesi nge-8, athi love never ends, uthando alupheli, uthando alupheli. Eso kuyilona ke lolo thando esithi ma namhlanje sithi sihlangene, sikhumbula amaqhawe, sikhumbula labantu esihambe nabo and everything. Kuthi noma kubuhlungu ngaphakathi kwethu, kodwa le nhlungu ngenxa yothando it becomes manageable, it becomes manageable, ngokuba uthando aluphele. And so sometimes I wonder as we gather singamaKrestu, ngokuba if uthando lukaNkulunkulu lusenza sikwazi ukumelana nenhlungu, and then why do we stand siwenze lokhu kufa engathi isitha ngaphakathi kwethu? Uma ukufa kusilethela impilo entsha, ukufa kusilethela impilo entsha. Angiyazi ukuthi nempilo yakho entsha uyifumana kuphi, kodwa uYesu mayisemnqamlezweni athi kwelinye isela, "Namhlanje ngizoba nawe eparadise," kodwa elinye azange libe naso leso sithembiso, kodwa impilo entsha layifumana, layifumana. And so we come namhlanje, we come namhlanje as we begin to reflect kulokhu kufa okwenzeka ngaphakathi kwethu. Sometimes we think ukuthi lokhu kufa kuyisitha, but then my take is, how can death be an enemy ngaphakathi kwethu if death brings us to a new life? And that is my struggle, and that is my struggle. Just as without tears, we can never find laughter. And so namhlanje as we come, we are saying without death, there cannot be new life. There cannot be new life. Mangiphe umzekelo. Kukho indoda ehambe yabona udokotela. Ithe mayiphakathi kule ndlu kadokotela, beyipopola, baqeda nokuyipopola. Ithe ngoba beyigula kakhulu, uthi udokotela maseqedile ukuyipopola, athi kuyo, "Iqedile, songahamba." Ithi le ndoda kudokotela, "Ake ungitshele, dokotela, akungitshele, because wena you are the man of God, wena you are a Christian. Mina ngiyakwesaba ukufa, mina ngiyakwesaba ukufa. Tshela mina-ke ukuba what happens on the other side kokufa, what happens on the other side kokufa?" Uthi mayiphendula udokotela, uthi yena, "I don't know, I don't know." Ngaso sikhathi aphendula udokotela, umi ngasemnyango, ubambe i-doorknob, ubambe umnyango ukuba ayivulele le patient iphume kule ndlu abakuyo. And then on the other side of the door kukho the scratching of the door, kukho inja eninayo ngale komnyango. Uyawuvula lo mnyango, iyangena lenja. Ithi mayingena lenja, ifike ijabule, idlalisa umsila, ijampele udokotela. Uthi yena udokotela, uthi yena idokotela, "Do you notice one thing? Lenja ayikaze yangena kule ndawo, lenja ayikaze yafika kulama-room, kodwa lenja ithe ingaphandle beyazi ukuba his master is behind the door." Ithi mayingena, ingena because the master is behind the door. Uthi ke nayo udokotela, uthi, "Nami andazi ukuba kwenzakalani ngemva kokufa, kodwa into endiyaziyo ikuba my master is there, my master is there. There is nothing else, there is nothing else that I care about. I know that my master is there." Ukuba because my master is there, owam uThixo ukungale kokufa, that gives me the assurance, that gives me the hope yokuba ngizokuhlangana naye. Athi mayebhala uJohn, athi yena, one thing that we know, one thing that we know ikuba uma siyokuhlangana naye, thina esingabantwana bakhe, uma siyokuhlangana naye, sokufana naye, sokufana naye. I do not know, I do not know. As I stand before you, my daughter, namhlanje ngenjikalanga, I do not know ukuba la madodana esiwakhumbulayo akuphi nendawo, nokuba kwenzakalani ngale komnyango. But what I know, what I know, madodana, ukuba uYesu wathi yena ekhaya likaBaba kukho izindlu ezininzi. I know that, I know that. I know again ukuba uYesu wathi, "Ndiyindlela, ndiliqiniso, ndibubomi, akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwam." That I know. And that gives me the satisfaction yokuba ngingene kule nkonzo each and every time, ngithi ngiyamazi owami uyaphila, because I know ukuthi owami uThixo ukhona. Kule ncwadi kamvangeli uJohn, uMary, umama kaYesu, ume ngasengadini ngaphansi. Komnqamlezo, indodana yakhe, isidumbu sendodana yakhe siyalenga. Masokuthulwa leso sidumbu, siyohamba siyobekwa ethuneni. She becomes ingqina yokuba umzimba kaKristu ubekwe kuliphi ithuna. She becomes ingqina. All that is happening is that through the loneliness that uMary ayi-face-ayo ngalesi sikhathi, through the struggles zokulahlekelwa ngunyana, this is not the first time to stand ngaphambi kwethuna, kwengcwaba. Uke wena kungcwatshwa uJoseph, umyeni wakhe. Namhlanje ungcwaba unyana, namhlanje ungcwaba unyana, kodwa the pain ayifani, the pain ayifani, ayifani. If nawe at one point you have stood by a casket, ukume kulela coffin, uthi mawume kulo ugcwele ngaphakathi kwakho the emptiness, ugcwele ngaphakathi kwakho ukuhazuka kwenhliziyo, ugcwele ngaphakathi kwakho ukudabuka, and then you know ukuthi what it means ukuba ngaphambi kwethuna. You know what it means. You know what Mary was going through at that moment. If wena ngenye imini you have been overwhelmed by the finality of death, ubona ngathi yonke into ishabalele, ubona ngathi there is nothing more that can happen in your life, ubona ngathi the pain is piercing you through the heart and through each and every part of your body, you know what it means ukume engcwabeni and you lose somebody that you love. If you have ever wondered ukuba how will I cope, if you have ever wondered ukuthi how will I cope after sengilahlekelwe ngabazali, after ngilahlekelwe ngumhlobo, after ngilahlekelwe ingane, and the grief just brings darkness in your life, and then you know ukuba what is it to stand ngaphambi kwethu, what is it to stand ngaphambi kwethu. If your loved one athe wahamba kulomhlaba, uzive ukhathele and you stand kulela ngcwaba and you say your last goodbyes to that person, then you have got a treasure to hang on. You've got something to hang on because you have seen ukuba kwenzeka le ekugqibeleni. Because one thing, madodana, namhlanje as I stand before you, one thing that I stand before you, ikuba ithuna, ikuba ingcwaba, it begins to bring to us a new meaning of life and a new value to us esikholwayo. Ingcwaba, it begins to say to us, yes, lo muntu uhambile. Yes, I have said my goodbyes, but the words kaPaulos, they keep bringing, love shall never end. Love shall never end. And so today, madodana, and so today, the challenge that we have, ikuba sometimes as we stand before kwaleli ngcwaba, we lose our balance. As we lose our balance, we lose our focus. And then nethemba liyaphela ngaphakathi kwethu. Lithi maliphele ithemba, and then we start to ask a lot of questions. But today ngizothi kuni madoda, even though ithuna is drowning you, even though ithuna lithatha amandla kuwe, kodwa one thing that I know is that beyond grief there is resurrection. Beyond grief there is resurrection. And when resurrection happens, and then there is new life. Kunempilo entsha ezokwenzeka. Kungakho ke singamaKristu, one of the things is that as much as sidabukile, as much as sihlazukile, as much as kubuhlungu, as much as at one point we are feeling ukuba everything is so dark, kodwa we need to hold on kukholo lwethu, ngokuba ukholo lwethu begins to bring meaning of the finality of what is happening around us. And that finality says, when he appears, sokufana naye. When he appears, sokufana naye. Ngifunda incwadi kaJoyce Myers ebhala, uthena sometimes death gives us strength during our time of loss. Also, death, it gathers us under the shelter wings of Jesus Christ. Ukufa kusipha amandla sometimes uma kuzokwenzeka, kusiqoqe, kuthi uma kusiqoqa kusibeke ngaphansi kwamaphiko kaYesu Kristu. Ngokuba mhlawumbe into esithembele kuyo seyihambile, and so there is no more hope esinayo, ithemba lethu liba kuKristu kuphela. Mhlawumbe everything becomes so dark, and then when we come under the sheltering wings of Jesus Christ, we find comfort and then we find the light of God. Kuthi when the void has been opened ngaphakathi kwethu, ngaphakathi kwenhliziyo zethu, singazi ukuba soyivala kanjani, and Christ says, "Because you are now a cracked vessel, let me come in and fill up to you." Angene ngaphakathi and fill the void and gives us that strength. And we can only achieve this, we can only achieve this uma sinokholo, ngokuba ukholo lwethu, it gives us the reason ukuba sibe nethemba futhi. Ukholo lwethu esihamba nalo sisenza thina singalilahli ithemba lokuba lo Yesu esimkhonzayo ukhona into asilungisele yona beyond. Ukholo lwethu namhlanje lusenza thina siyiqhenye, sithi noma sihamba sithi thina we know ukuthi owethu Thixo uyaphila, because uyaphila nathi we shall live. Ukholo lwethu lolo, ukholo lwethu lusipha ithemba lokuba uKristu wanqoba ukufa ethuneni, wavuka kwabafileyo. So ithemba esiba nalo ikuba nathi ukufa kuyonqotshwa, because death does not have the final word empilweni zethu, but Christ esimkhonza has got the final word empilweni yami nempilweni yakho. Christ has got the final word. And so, my daughter, I'm here tonight to invite you. Ukuba as you hold to all the grief eninayo, as you hold to all the pain eninayo, sometimes feeling so defeated, but there are good memories that you need to hold on. And those good memories, manibambelela kuzo, it begins to bring to us reservoirs of what Christ is going to do to us when all sekuthe kwashabalala. Because that is what we hold on. That is what we hold on. Ukuba ngethemba lethu, one day, through Jesus Christ, through Jesus Christ, sokufana naye. Through Yesu, oyindlela, oyiqiniso, oyikuphila, sizofana naye. Bayobonakala empilweni zethu. We hold on to that. We hold on to that. Eso ngizothi kuni madodana namhlanje ntambama, maningalilahli ithemba, maningalilahli ithemba. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Uthi bonke abakrazukileyo, bonke abanemithwalo enzima, abeze kum, ngizobapha. Nanku Yesu. Ngizoletha noYesu kuni ukuba nithuthuzele. Ngizoletha noYesu ukuthi makangene ngaphakathi kwenu, aphinde avuselele ukholo, avuselele ithemba. Ngizoletha uYesu ngokuba lo Yesu unqobile, lo Yesu usenze nathi saba ngabanqobi. In Jesus' name.